Sunda, bahasa Sunda, bahasa Ibu orang Sunda. Wilujeng enjing barudak setelah diajar ayo urang ngadoa sesarengan ngadoa di kawitan. Barudak wilujeng tepang deui sareng Bapak dina pangajaran bahasa Sunda. Ayeuna kana KD 32 ngeunaan carpon. Mugi-mugi urang tiasa serius diajar. Ayo urang tingali naon carpon teh. Arti carpon singkatan tina carita pondok. Jadi barudak carpon teh tina carita pondok ya, semacam carita prosa ya, ngan pondok atau pendek. Lain domai saeutik kaca atau halamanana ngan leuwih deukeut kana pondokna carita. Jadi bukan karena sedikit kaca teh adalah halaman ya, halamanana ya, tulisan banyak tulisan per halaman lain kalinya, tapi lebih dekat kepada pondoknya cerita. Tokoh dina carpon oge kawilang saeutik, malah aya carpon no caritakeun hiji atawa dua tokoh. Jadi carpon teh lain diukur ku lobana halaman, banyak halaman, tapi diukur ku caritana nu pendek, pondoknya tokoh ge sedikit, tokohnya juga sedikit. Malah ya carpon ngan nyaritakeun hiji atawa dua tokoh. Ada carpon yang menceritakan satu atau dua tokoh. Carpon kasup kawana kebudayaan sastra deungeun. Maksudna sastra deungeun teh lain sastra asli orang Sunda, tapi sastra orang lain asalnya dari luar. Lain piteuning sastra Sundanya, bukan asli sastra Sunda. Teorina oge kalau lobaan beunang bangsa deungeun. Sabab asup ke Indonesia, masuk ke Indonesia mengambil teori dari orang lain atau dari orang asing. Teori ngana carpon, secara teoritis carpon dibangun ku dua unsur. Secara teori carpon teh dibangun oleh dua unsur. Pertama adalah unsur intrinsik, kedua unsur ekstrinsik. Perhatikan in jeung x, jadi intrinsik di dalam. Jadi unsur anu aya di dalam carpon, unsur ada yang di dalam carpon, ada yang di luar carpon, in dan x. Teori ngeunaan carpon unsur intrinsik. Unsur intrinsik nyaeta unsur-unsur nu aya di jeroeun carpon, seperti yang unsur intrinsik adalah unsur-unsur yang ada di dalam carpon. Disebut juga unsur-unsur pembangun carpon, seperti tema, tokoh jeung pasipatana, tokoh dan sifat-sifatnya atau karakternya. C. Latar, D. Galur, amanat, dan point of view. Aya genep ya. Eta salah ejahan kudu nama setelah amanat adalah F. Amanat, point of view, tema ya. Unsur intrinsik, tema mangrupa unsur pangwangun karya sastra carpon nu kawilang penting. Sebab saat nulis carpon, si penulis teh biasanya nangtungkeun temana naon. Biasanya menentukan temanya dulu, temanya apa. Ya. Jadi merupakan unsur yang penting pembangun carpon. Tema mangrupa ide pokok atau gagasan awal. Jadi saat si penulis menuliskan carpon, tema heula yang lebih dulu ya. Tema beda jeung judul. Judul mah tersurat, temana tersirat. Nu ngarang nulis leuwih ti heula nangkeun tema. Tema beda jeung judulnya, tema beda dengan judul. Lanjut. Tokoh jeung pasipatanana B. Tokoh pikeun mere gambaran kanu maca ngeunaan jalma nu keur dicaritakeun dina carpon. Jadi tokoh mah seperti kebanyakan cerita ya, dibuat oleh orang atau yang nulis untuk menggambarkan bahwa ada orang yang diceritakan di dalam carpon tersebut. Biasanya diwakilan ku kecap nu aya pataitna jeung ngaran jalma, atau cukup ditulis ku kecap surur kuring. Jadi di dalam carpon berhubung ceritanya pendek, ada yang menuliskan nama orang, ada juga yang menuliskan kecap ganti atau kata ganti kuring. Biasanya nulis carpon cukup tokohnya adalah kuring. Pasipatanana pikeun mere gambaran kanu maca mengenaan pasipatan tokoh atau pasipatan jalma nu keur dicaritakeun. Jadi sifat-sifat orang itu atau tokoh itu memberi gambaran pada yang membaca tentang sifat orang yang sedang diceritakan. Biasanya diwakili
ku mangrupa obrolan, biasanya diwakili oleh berupa obrolan di dalam carpon atau gerentos hati tokoh atau deskripsi isi hati atau monolog tokoh ya. Misalnya contohnya karunya aki teh nyarengkung nyabegang pasipatana karunyaan. Nah di situ ada orang yang menceritakan orang melihat aki-aki atau kakek-kakek, ternyata kakek itu berpenampilan kurus, rengkung nyabegang, kurus kering. Latar C. Mangrupa setting ditunjukkan ke waktu, ketepatan jeung kaayaan atau suasana. Ya, latar bisa latar waktu, bisa latar tempat, bisa latar suasana. Latar waktu bikin mere gambaran kanu maca ngeunaan waktu dina carpon. Jadi memberi gambaran pada waktu itu adalah ngeunaan waktu di dalam carpon diceritakannya. Biasanya jauh dengan kecap atau tidak jauh dengan kata pabeberang. Ya kata berang, pas sore, peting, isuk-isuk, pecat sawat, tengah peting yang sajabana. Ya. Biasanya berhubungan dengan waktu, berang, siang, sore, peting, malam, isuk-isuk, pagi-pagi, pecat sawat. Pecatnya adalah melepas, sedangkan sawat adalah tali ikatan kerbau. Jadi ketika petani melepas tali kerbau artinya sudah menunjukkan sekitar jam 10, jam 11. Sudah membereskan alat-alatnya yang bertalian dengan kerbau. Jadi sudah mulai istirahat ya. Tengah puting jeung sajabana tengah malam. Latar pantepatan selain waktu aya patempatan atau tempat. Mari gambaran kanu maca ngeunaan patempatan dina carpon. Ieu loba ejahan anu salah, patempatan kudu nama make t tapi di situ pakai ye patempatannya. Dina carpon biasana diwakilan ku ayana kecap gang, padesaan, kamar, hareupeun imah, tengah sawah, trotoar, kebon, dan sejabana. Ya biasa berhubungan dengan tempat, misalnya gang, padesaan, kamar, hareupeun imah, tengah sawah, iya harusnya tengah pakai H, pakai G. Tengah sawah, trotoar, itu adalah nama-nama tempat. Latar kaayaan atau suasana mere gambaran kanu maca ngeunaan kaayaan tokoh dina carpon. Biasana diwakilan ku kecap cipanon, sedihnya, seserian, gembira, hujan giri rincik, tiiseun yang sajabana. Jadi suasana itu yang membangun suasana biasa suasana terdatang nanti alam, biasa suasana anu datang nanti jero diri si tokoh. Galur D. Galur mangrupa kumpulan sababaraha kejadian atau alur runtuyan kejadian ti mimiti nepi ka akhir. Jadi galur teh atau alur kumpulan beberapa kejadian dari awal sampai akhir. Galur pikeun maya gambaran kanu maca yen kejadian dina carpon teh ngaruntuy. Jadi galur teh memberi gambaran kepada yang baca bahwa kejadian itu dari awal sampai akhir ngaruntuy atau terangkai atau nyeritakeun mangsa nu geus kaliwat pakait jeung tokoh atau menceritakan waktu yang sudah terlewati yang berhubungan dengan tokoh. Jadi bisa waktu yang sedang terjadi atau bisa waktu yang telah terjadi ya. Wayanak itu kukituna aya galur maju ya, galur maju berhubungan dengan tadi ngaruntuy kejadianana atau yang diceritakan dari A sampai Z terangkai berangkai, atau galur mundur flashback menceritakan galur yang sudah terjadi atau kejadian atau waktu yang sudah terjadi. Anu katilu galur campuran naon aya alur anu maju di tengah-tengah kembali lagi ke belakang, itu bisa jadi alur campuran. Amanat mangrupa pesan nu hayang ditepikeun ku nu ngarang kanu macana. Jadi amanat teh adalah pesan. Jadi setiap penulis di dalam carpon ya atau cerpen dalam bahasa Indonesia mau menyampaikan sebuah amanat di dalam carponnya. Amanat nilai gambaran kanu maca ngeunaan pesan nu nyumput dina carita. Jadi amanat mah beda dengan judul sekali deui. Tema ge beda dengan judul ya. Tema besar tadi nu mimiti apalah tema sosial, ekonomi atau percintaan. Ya amanat mah amanat yang lebih lengkapnya anu terkandung dina carpon. Sedangkan judul mah tersurat. Ya tema jeung amanat adalah tersirat. Aya di jero ada di dalam carpon.
Sudut pandang point of view. Nah, ayeuna gunaan sudut pandang kumaha carana? Bagaimana caranya? Sudut pandang kadang-kadang tidak dianggap penting sabab secara teori dina ngaguar atau nganalisis karya sastra sok teu pati dipaleure. Naon artina? Sudut pandang kadang-kadang tidak dianggap penting. Jadi dalam menganalisis cukup adalah alur, tema, tokoh, ya, latar. Sedangkan sudut pandang tidak dianggap penting karena naon? Karena di dalam menganalisis karya sastra suka tidak terlalu diperhatikan. Sudut pandang pikeun mere gambaran kana maca yen dina carpon posisi nulis teh di jero atau di luar carita. Jadi sudut pandang teh dua ditentukan oleh tokoh. Ya, lamun di dalam cerita atau di luar cerita si posisi si ngarang. Lamun di jero carita ditangtukeun ku ayana kecap kuring. Jadi dalam carpon dari awal sampai akhir ada ke tidak si pengarang yang menggunakan kata ganti kuring. Nah, kalau ada kuring berarti si pengarang ada di dalam cerita. Jadi itu adalah berhubungan dengan cerita yang dialami oleh si pengarang. Tapi kalau berhubungan dengan nama orang, ya, misalnya Udin, Tarya, Kades, Sahroni, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya, ya, itu berarti si pengarang teh aya di luareun cerita. Nah, unsur intrinsik tadi unsur intrinsik aya unsur ekstrinsik. Naon artina? In jeung n, in jeung x, ya, bukan n. In jeung x, intrinsik dan ekstrinsik. Tadi mah di dalam, ayeuna ekstrinsik adalah di luar carpon. Mangrupa unsur di luareun karya sastra atau carpon. Ieu mangrupa unsur pembentuk karya sastra, tapi di saluareun karya sastrana sendiri. Unsur intrinsik mah mangaruhan kana gaya nulis. Jadi sebenarnya mah lain mangaruhan kana carponna, tapi gaya kana nulisna, gaya penulisan. Kumaha gaya nulis hiji dengan nulis kedua berbeda, ya. Bedana tentu saja ditentukan oleh sebuah hal. Nu kahiji adalah sosial, kayaan sosial si penulis. Kedua akademik, ya, akademisina, nah ilmuna dari akademis atau tidak. Politisi, nah berhubungan dengan pekerjaan politik atau untuk guru, ya, wartawan dan sebagainya. Nah, hal-hal nu kitu teh disebut unsur ekstrinsik. Jadi unsur yang mempengaruhi munculnya penulisan karya sastra. Cindekna unsur intrinsik, cindek teh artinya simpulnya. Unsur intrinsik mah mengaruhan nulis carpon teh pakaitna jeung lingkungan di mana nulis aya. Jadi unsur intrinsik mah berbeda dengan intrinsik. Intrinsik mah dalam karya sastra, ekstrinsik mah di luarin karya sastra, berhubungan dengan nulis. Jadi unsur intrinsik ini berhubungan dengan unsur lingkungan atau unsur pengalaman hidupnya, atau unsur pekerjaan, atau unsur kegayaan sosial, atau unsur akademi, ya, di luar karya sastra. Jadi mengaruhkan gaya si nulis. Kecintakan adalah pengajaran ngeunaan carpon eta sangkan siswa apal kana budaya. Ya, jadi aya budaya tulis menulis di urang di antara nulis sastra, ya. Nah, ayo orang nulis giatkeun nulis. Ya, naon wae bisa ditulis. Bahkan tema naon wae bisa dituliskan dijadikan carpon, ya. Tema apa saja bisa dijadikan sebagai tema carpon. Sangkan siswa mikanyaho kana adab, ya. Di dalam carpon aya amanat, ya, aya amanat anu diguarku atau disampaikan oleh penulis. Nah, itu adalah merupakan adab. Adab teh adalah supaya kita bisa menghormati orang lain, halus kekayaan budi pekerti kita, itu adalah mengenai adab. Sopan, ya. Sangkan siswa apal karena persoalan hidup jeung wikeun nguntupanana. Jadi aya persoalan hidup, ada persoalan hidup di dalam carpon yang diungkapkan oleh penulis. Nah, bagaimana menyikapinya, bagaimana menyimpulkannya, bagaimana jalan keluarnya, di situ ada pelajaran. Makanya di dalam karya sastra ada amanat. Nah, ini coba disampaikan oleh si penulis kepada pembacanya. Sedangkan siswa mibanda arti nusurti lantaran di PHP-an amanat dina carpon. Supaya naon? Supaya siswa mempunyai arti yang surti. Maksudnya kumaha sih? Arti teh harte, surti teh adalah tanpa diminta dia udah melakukan. Misalnya kieu. Ada orang bertamu ke rumah kita, tanpa tamu itu meminta minum, kita udah suguhin minum. Nah, ini kita udah surti pada seorang tamu yang datang ke rumah kita dan harus kita suguhi atau harus kita hargai atau harus kita hormati
dengan memberikan minum, dengan memberikan makan, dengan memberikan jamuan yang ada seala kadarnya yang ada di rumah. Nah, itu adalah surti. Ya. Ketika ada orang yang mau menyeberang tanpa orang meminta, kita lakukan pertolongan, mendampinginya untuk menyeberang. Itu adalah arti surti. Jadi untuk mengasah itu diperlukan sebuah pembacaan karya sastra. Nah, ini penulis-penulis karya sastra atau cerpenis-cerpenis, carponis-carponis mencoba menyampaikan amanat lewat karyanya dan mencoba mengungkapkan persoalan-persoalan hidup dan bagaimana cara mengatasinya. Mungkin ti Bapak cukup sekian ya, ti Bapak cukup sekian. Kalau tidak ada yang bertanya, ya mungkin di sini di Google Classroom ada forum, bisa kamu tuliskan pertanyaan itu ya. Dan untuk lengkapnya silakan kamu lihat Google Translate atau kamus. Tapi pesan Bapak mendingan kamus, soalnya Google Translate kadang-kadang salah. Tapi kamus mah udah mulai uji kepatutan, udah analisis, udah ada editor, jadi mungkin bisa lengkap dan bisa menjurus pada arti yang benar. Nah, pesan Bapak belajar sing ikhlas, bahasa Sunda teh hese ya. Bahasa Sunda itu susah, kata orang luar Sunda, kata orang Betawi, kata orang Sumatera, kata orang Jawa, atau orang Jakarta. Tapi lamun orang diajar serius, insya Allah orang Papua bisa. Zaman tahun 2016 atau 2018 ya, atau 2015 kita segitulah. Ya orang Papua diajar di Sandikta. Ya asup di pertama di kelas 10 tapi pindah di kelas 11 pindah keluar kota ya. Nah, si orang Papua teh kalau lantaran serius, kelana serius belajar, dia bisa mengalahkan orang-orang Betawi. Nah, pesan Bapak ayo diajar sing bener, serius. Ada orang Sunda mah daria, sing daria diajar teh soson-soson sungguh-sungguh ya. Sakitu kade nganan carpon. Namun ada pertanyaan, kalau ada pertanyaan silakan tulis di forum di Google Classroom atau WA ke Bapak ya. Oke, minggu depan meureun ku Bapak dikasih tugas. Nah, aya nama pek we catat nu aya di PPT, di buku tulis masing-masing, di foto kirim ke GCR atau Google Classroom. Sakitu atur nuhun, wilujeng enjing, mugi-mugi tiasa tepang deui dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing.